Krishna Pada Paramahamsa Brivraj Kacharya Stutrashta Shishriman His Divine Grace of Vacharan Bhaktivedanta Swami Prabhupada Ki Jai Vishnu Pada Paramahamsa Brivraj Kacharya Stutrashta Shishriman His Divine Grace Bhakti Siddhanta Saraswati Swami Prabhupada Ki Jai Ananta Koti Vaishnava Vrinda Ki Jai Namacharya Shila Haridas Thakur Ki Jai प्रेम से कहो श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्री वासुदेव गौर भक्तवृंद की श्री श्री राधा कृष्ण गोप गोपीनाथ मुकुंद राधा कुंद गिरि गोवर्धन की वृंदावन धाम की मथुरा धाम की नवद्वीप मायापुर धाम की जगन्नाथपुरी धाम की गंगा माई की यमुना माई की भक्ति देवी की तुलसी महारानी की हरिनाम संकीर्तनियाय की संकीर्तनियाय की फुलाय प्रोग्राम की सामवेद भक्त वृंद की युगतकार हरे कृष्ण महामंत्रा की विख्यात मृदंग इज्जत स्वर распространение книг Шрила Прабхупады की Шиши Гор Нитай की Нитай Гор Прямананди вся слава всем собравшимся преданным вся слава всем сана кушамба all glories to assembled devotees all glories to Shri Guru and Shri Gauranga Srila Prabhupada ki Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopijana Vallabha Girivarachari Gopijana Vallabha Girivaradari Jasodanandana Rajadana Ranjana Jasodanandana Rajadana Ranjana
Vana Sharinam Chiravana Sharinam Chiravana Chari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Yeah. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
church. Asta Darsada Shishima, His Divine Grace, Srila A.C. Bhaktivedanta Sridandi Goswami Maharaj Prabhupada Ki Jai. Iskan Vandamacharya Srila Prabhupada Ki Jai. Petita Pavana Save the Fallen Soul, Srila Prabhupada Ki Jai. Jayam Vishnu Pan Paramahamsa Pariva Jakacharya Asta Darsada Shishimad. His Divine Grace Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Maharaj Prabhupada Ki Jai. Ananta Koli Vaishnava Vrinda Ki Jai. Nama Chandra Srila Haridas Thakur Ki Jai. Paramsa Kaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasudi Gauda Bhakta Vrinda Ki Jai. Shri Shri Radha Krishna Gopi Gopinath Shamakun Radhakun Giri Govardhan Ki Jai. Vrindavan Dham Ki Jai. Mayapur Dham Ki Jai. Navadip Dham Ki Jai. Jagannath Puri Dham Ki Jai. Ganga Mai Ki Jai. Jamuna Mai Ki Jai. Bhakti Devi Ki Jai, Tulsi Devi Ki Jai, Samaveta Bhakta Vrinda Ki Jai, Gauda Premananda. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Sri Sri Guru and Gauranga. All glories to His Divine Grace, Srila Prabhupada. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gaudavani Pacharine Nirvishesha Shunyavadi Paschachadesha Taline. So today, test. Hare Krishna. So today we're reading from Srimad Bhagavatam, 3rd Canto, Chapter 15, text number 47. Šodien mēs lasām Srimad Bhagavatam 3. dziedājuma 15. nodaļas 47. pantu. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Tam Tvam Vidhama Bhagavan Param Atmatattvam Sattvena Samprati Ratim Rachayantam Esham Yat Te Anutapa Viditai Dridha Bhakti Yogai Udgrantaya Hridi Dhiru Munaya Viraga
Tang Tvang Vedama Bhagavan Paramatma Tattvam Tvam vidama Bhagavan Paramatma Tattvam Sattvena Samprativating Rachayantam Esham Sattvena Sampratiratihm Rachayantam Esham Yatte Nutapa Viditair Didda Bhakti Yogair Yatte Nutapa Viditairika Bhakti Yogair Udgrantayo Hridividur Muniyo Viraga Ridgantayo Hridividur Manayo Viraga Tam Tvang Vedama Bhagavan Paramatma Tattvam Tam Tvam vidama Bhagavan Paramatma Tattvam Satvena Samprativating Rachayantam Esham Sattvena Sampratiratihm Rachayantam Esham Yatte Nutapa Viditair Didda Bhakti Yogair Yatte Nutapa Viditairika Bhakti Yogair Udgrantayo Hridividur Muniyo Viraga Udgrantayo Hridividur Muniyo Viraga Tam Tvam Vidama Bhagavan Paramatma Tattvam Tvam vidama Bhagavan Paramatma Tattvam Sattvena Sampratiratim Rachayantam Esham Vena Samprativating Rachayantam Esham Te Nutapa Viditairika Bhakti Yogair Yatte Nutapa Viditair Didda Bhakti Yogair Udgrantayo Hridividur Munayo Viraga Udgrantayo Hridividur Munayo Viraga Tam Tvam Vidama Bhagavan Paramatma Tattvam Tam Tvam Vidama Bhagavan Paramatma Tattvam Satvena Sampratiratihm Rachayantam Esham Satvena Samprativating Rachayantam Esham Yatte Nutapa Viditair Didda Bhakti Yogair Yatte Nutapa Viditair Didda Bhakti Yogair Udgrantayo Hridividur Munayo Viraga Udrantayo Hridividur Manayo Viraga Tam Tvam Vedama Bhagavan Paramatma Tattvam Tam Tvam Vidama Bhagavan Paramatma Tattvam Satvena Sampratiratim Rachayantam Esham Satvena Samprativating Rachayantam Esham Yatte Nutapa Viditair Didda Bhakti Yogair Udgrantayo Hridividur Muniyo Viraga Ladies, Tam Tvam Vidama Bhagavan Paramatma Tattvam Tam Tvam Vidama Bhagavan Paramatma Tattvam Satvena Sampratiratim Rachayantam Esham Satvena Samprativating Rachayantam Esham Yatte Nutapa Viditair Didda Bhakti Yogair Yatte Nupapa Viditair Didda Bhakti Yogair Udgrantayo Hridividur Munayo Viragaha Udgrantayo Hridividur Munayo Viraga Tam Tvam Vidama Bhagavan Paramatma Tattvam Tam Tvam Vedama Bhagavan Paramatma Tattvam Satvena Sampratiratim Rachayantam Esham Satvena Samprativatim Rachayantam Esham Yatte Nutapa Viditairika Bhakti Yogair Yatte Nupapa Viditair Didda Bhakti Yogair Udgrantayo Hridividur Munayo Viraga Udgrantayo Hridividur Munayo Viraga Tam Him Ему Tvam Tvam You Ты Vidama Видама We know Нам известно Bhagavan O Supreme Personality of Godhead о Верховная Личность Бога
Param, the Supreme, Всевышний, Atma Tattvam, Атма-Таттвам, absolute truth, абсолютная истина. Tattvena, Вейна, by your form of pure goodness, твоей формой в гуне чистой благости. Samprati, now, Сейчас, Ratim, Затем, love of God, любовь к Богу, Rajayantam, creating, создавая Aisham, of all of them, из всех их, Yat, which, которые Te, your, твою Anutapa, mercy, милость Viditai, understood, постигли, Dridha, unflinching, неуклонную, Bhakti Yogai, through devotional service, через преданные служения, Udgrantaya, without attachment, лишенные привязанностей, free from material bondage, освободившиеся от материального рабства, Vriddhi, in the heart, в сердце, Vidu, understood, постигли, Munaya, great sages, великие мудрецы, Viraga, not interested in material life, равнодушные к материальной жизни. Translation and purport by Srila Prabhupada. We know that you are the Supreme Absolute Truth, the Personality of Godhead, who manifests his transcendental form in the uncontaminated mode of pure goodness. This transcendental eternal form of your personality can be understood only by your mercy, through unflinching devotional service, by great sages whose hearts have been purified in the devotional way. Purport by Srila Prabhupada. The absolute truth can be understood in three features: impersonal Brahman, localized Paramatma, and Bhagavan, the Supreme Personality of Godhead. Here it is admitted that the Supreme Personality of Godhead is the last word in understanding the absolute truth. Even though the four Kumaras were instructed by their great learned father Brahma, they could not actually understand the absolute truth. They could only understand the supreme absolute truth when they personally saw the personality of Godhead with their own eyes. In other words, if one sees or understands the supreme personality of Godhead, the other two features of the absolute truth, namely impersonal Brahman and localized Paramatma, are also automatically understood. Therefore, the Kumaras confirm, you are the ultimate absolute truth. The impersonalist may argue that since the Supreme Personality of Godhead was so nicely decorated, he was not therefore the absolute truth. But here it is confirmed that all the variegatedness of the absolute platform is constituted of Shuddha Sattva, pure goodness. In the material world, inequality, goodness, passion, or ignorance is contaminated. Even the quality of goodness here in this material world is not free from the tinges of passion and ignorance, but in the transcendental world only pure goodness, without any tinge of passion or ignorance, exists. Therefore, the form of the Supreme Personality of Godhead and his variegated pastimes and paraphernalia are all pure sattva guna. Such variegatedness in pure goodness is exhibited eternally by the Lord for the satisfaction of the devotee.
The devotee does not want to see the Supreme Personality of God and Supreme Personality of Absolute Truth in voidness or impersonalism. In one case, absolute transcendental variegatedness is meant only in one sense. Absolute transcendental variegatedness is meant only for the devotees, not for others, because this distinct feature of transcendental variegatedness can be understood only by the mercy of the Supreme Lord, and not by mental speculation or the ascending process. It is said that one can understand the Supreme Personality of Godhead when one is even slightly favored by Him. Otherwise, without His mercy, a man may speculate for thousands of years and not understand what is actually the absolute truth. This mercy can be perceived by the devotee when he is completely freed from contamination. It is stated, therefore, that only when all contamination is rooted out and the devotee is completely detached from material attractions can he receive the mercy of the Lord. Перевод. Нам известно, что Ты – высшая абсолютная истина, личность Бога, которая являет свою трансцендентную форму в гуне неоскверненной чистой благости. Постичь эту трансцендентную и вечную личностную форму можно лишь сниская Твою милость, которую Ты даруешь тому, кто неуклонно следует по пути преданного служения, великим мудрецам, чье сердце очищено преданностью Господа. Разъяснение. Абсолютную истину познают в трех аспектах, как безличный Брахман, локализованную Параматму и Бхагавана, верховную личность Бога. Здесь кумары признают, что верховная личность Бога является высшей ступенью в процессе постижения абсолютной истины. Даже выслушав наставление своего великого отца, Брахмы, 4 кумаров не смогли постичь абсолютную истину. Они постигли верховную абсолютную истину лишь тогда, когда воочию увидели личность Бога. Иными словами, тот, кому удалось увидеть или познать верховную личность Бога, постигает и два других аспекта абсолютной истины – безличный Брахман и локализованную Параматму. Поэтому кумары говорят: «Ты – высшая абсолютная истина». Имперсоналист может возразить на это, что поскольку Верховный Господь был великолепно украшен, он не мог быть абсолютной истиной. Однако данный стих утверждает, что все многообразие, существующее на абсолютном уровне, состоит из шудха-саттвы, чистой благости. В материальном мире благость, страсть и невежество не существуют в чистом виде. Даже качество благости в материальном мире всегда осквернено примесью страсти и невежества. Но в трансцендентном царстве существует только чистая благость, без малейшей примеси страсти или невежества. Поэтому форма верховной личности Бога, равно как и все многообразие его игр и атрибутов, суть чистая саттва-гуна. Господь непрерывно являет это многообразие в гуне чистой благости, чтобы доставить удовольствие своим чистым преданным. Преданный не хочет видеть в верховной личности абсолютной истины пустоту или нечто безличное. В каком-то смысле абсолютное трансцендентное многообразие предназначено исключительно для преданных, поскольку трансцендентную природу духовного многообразия можно постичь только по милости Верховного Господа. Ни философские размышления, ни восходящий процесс познания не являются адекватными средствами постижения абсолютной истины. Говорится, что познать верховную личность Бога может только тот, кто получил хотя бы каплю Его милости, а человек, лишенный милости Господа, может размышлять 1000 лет и не постичь природы абсолютной истины. Милость Господа приходит к преданному тогда, когда он полностью очищается от материальной скверны. Поэтому здесь говорится, что когда в сердце преданного не остается ни следа материальной скверны, и когда он полностью освобождается от всех материальных привязанностей, только тогда он обретает милость Господа.
Vandeham Shri Guru Shri Jata Parakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raganatam Vitam Tam Sajivam Sadaitam Savadutam Varijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Shri Vishakam Namah Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swaminiti Namine Namaste Saraswate Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine. So these 4 Kumaras were very fortunate. Šie 4 kumāri bija ļoti veiksmīgi. They became awakened. Viņus atmodināja. They didn't remain lost Vai viņi nepalika pazudušā stāvoklī. in Maya. Mājā. You see, the present moment we are lost in Maya. Dotajā momentā mēs esam pazuduši mājā. We're bewildered by bodily identification. Un mēs esam apmulsuši un apjukuši dēļ tā, ka mēs uzskatām sevi par ķermeni. We're bewildered by identifying with our rascal minds. Un mēs identificējam sevi ar savu nejēgu prātu. And therefore there's so many anxieties whirling around our psyches. Un tāpēc tik daudz dažādas satraukumi ir mūsu psihē. So how do we get out of this misery? Un kā gan mums tikt ārā no šīm ciešanām? It's not difficult. Tas nav grūti. You just have to come to a higher level of consciousness. That's all. Mums vienkārši jāpaceļās uz apziņas augstāku līmeni. You don't have to change your external situation. Jums nav jāmainas tā situācija, ārējā situācija, kurā You just atrodaties. have to elevate your consciousness. Jums ir jāpaceļ savu apziņu. So how do you do that? Un kā jūs to darāt? How do you elevate your consciousness? Kā jūs paceļat savu apziņu? Keep moving around. What's happening? Here. I can't see you. Huh? I can't see you in that Oh, okay. What's wrong with you? Before I was You can sit gates here. was Here. back. Do you want to You put your can back sit to the here right deity? in the front. You here, come right here. You've been promoted to the front row. I want you to be steady in one position here, instead of dancing like a monkey. Here, there, everywhere. So, now you're probably situated at the feet of the spiritual master. Tagad jūs esat pareizā vietā pie garīgā skolotāja pēdām. So, this is what we have to do. We have to elevate our consciousness. Un tas ir tas, kas mums jādara. Mums ir jāpaceļ savu apziņu. You know, if you're drowning in the ocean, it's pretty hellish, you know. Tad, kad jūs slīkstat okeānā, tas taču ir diezgan briesmīgi. It's a horrible thing. Oh, I'm drowning in the ocean. In a minute I'll be dead. It's horrible. I can't breathe. I'm drowning in the ocean. Oh, what to do? It's all over. It's horrible. Tas ir šausmīgi. Tad, kad jūs slīkstat okeānā, vairs nav ko elpot, un jūs saprotat, ka pēc mirkļa jūs mirsiet. Briesmīga situācija. But if you can just be elevated this much, Bet tik get daudz your nose above the water, you see. sprīžu tiesu jums ir jāpaceļ galvu uz augšu, un tas deguns virs ūdens. It doesn't take a big elevation. Just a tiny bit of elevation. Tas nevajag pacelties ļoti, ļoti daudz, nedaudz, And your life will be saved. un jūsu dzīve taps glābta. So, even if you can just advance a little bit in Krishna consciousness, Pat ja jūs nedaudz pavirzīsieties uz priekšu Krišnas apziņā, your life will be saved. jūsu dzīve taps glābta. Even if you can't become a Paramahamsa overnight, Pat ja jūs nevarat nakts laikā kļūt par Paramahamsu, if you can just develop some faith ja jūs varat attīstīt vismaz kādu ticību in the process of Krishna consciousness, šim te attiecībā uz šo Krišnas apziņas procesu, even just a little itsy bitsy teeny weeny bit of faith, pat ja viss tādu niecīgāko mazu gabaliņu, jo ticības varat attīstīt,
That faith will save you. Un šī ticība glābs jūs. So how do we develop this faith? Un kā mēs attīstām šo ticību? We have to see the experience of the 4 Kumaras here. Mums jāredz, kādu pieredzi guva 4 kumāri. How just by seeing Krishna, they became elevated from impersonalists to great Vaishnavas. Kā tikai redzot kungu, viņi pacēlās no impresionālistu līmeņa uz lielu dižanu Vaišnavu līmeni. By the mercy of the great sages, Pateicoties dižanu gudro žēlastībai, we can also become elevated. mēs arī varam pacelties augstāk. So we have to become eager to get that mercy of the great sages. Un mums ir jātīst sevī šī vēlme saņemt šo žēlastību. What does mercy mean? Un ko žēlastība nozīmē? It means kindness, Tas nozīmē laipnība. the loving kindness of the great sages. Tā nozīmē šo svēto cilvēku mīlestības pilnā laipnība. So the point is, when a pure devotee of the Lord gives you mercy, Kad Dieva kunga tīrs kalps dod jums savu žēlastību, you shouldn't proudly reject it. jums nevajag lepni atteikties no tās. You should humbly accept it. Jums pazemīgi tā ir jāpieņem. Because by that mercy, that kindness, that love coming from the pure devotee, Tāpēc, kad ir tās mīlestības, kas nāk no šīs laipnības, kas nāk no tīra baktas, your heart will become impregnated with bhakti. jūsu sirdī iemājos baktī, And when your heart becomes impregnated with bhakti, un jūsu sirds būs ar baktī. when it becomes impregnated with bhakti, the dirt is washed away. Un tad, kad jūsu sirdī iemājos baktī, tad visi netīrumi no tās tiks aizslaucīti prom. You see, the Mayavadis, they just try to clean the dirt out of the heart Majavādī cenšas iztīrīt savu sirdi tikai, with no bhakti, bet tur nav baktī. but that's not practical. Bet tas nav praktiski. They try to make the mind empty. Viņi cenšas prātu padarīt tukšu, But the mind by nature wants engagement. bet prāts pēc savas dabas vēlas, lai to iesaista. You can't just make your mind empty. It doesn't work. Jūs nevarat iztukšot savu prātu, tas nav iespējams. But if you will fill your heart with love of God, Bet ja jūs piepildīsiet savu sirdi ar mīlestību uz Dievu, love of the name of Krishna, ar mīlestību uz Dievu vārdu, isn't the name of Krishna wonderful? bet tad Dieva vārds nav brīnišķīgs, So beautiful, you know. tik brīnišķīgs. Krishna, Krishna, Krishna. So sweet name, beautiful name. Tik salds, tik brīnišķīgs vārds. And he has so many wonderful names. Un tur ir vēl viņam tik daudz brīnišķīgu vārdu. Shama Sundar, Rishikesha, Gokula Ranjana. You see, so many nice names. Tik daudz, Kuja Bihari, tik daudz skaistu vārdu. Gopijana Ballabha. You see, Jashoda Nandana, Nanda Nandana. You see, so many wonderful names he has. Tik daudz skaistu vārdu viņam ir. Kaliya Damana. So many wonderful names, so many beautiful, sweet, relishable names Krishna has. Tik daudz skaistu, brīnišķīgu, baudām vārdu Krišnam ir. Just try to develop some attraction for the names of Krishna. Centieties sevi izkopt vēlmi pēc šiem Krišnas vārdiem. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Did you know that when you chant Hare Krishna, Vai jūs zināt, ka skandējot Hare Krišna, if you have a little faith, ka ja jums ir nedaudz ticības, you are directly associating with Krishna, the Supreme Person. jūs tieši biedrojaties ar Krišnu, augstāko personību. Directly, you're associating with that, the most beautiful, powerful, renowned, intelligent, wealthy, and famous person in the history of the universe. Jūs tieši biedrojaties ar šo te skaistāko, gudrāko, varenāko, ar vislielāko atsacīšanās spēju piemītošu, kam piemīt vislielākā atsacīšanās In this spēju world, if we personību. could associate with some famous person, we become all excited. Un ja mēs šajā pasaulē varētu biedroties ar tādu cilvēku, mēs būtu ļoti tādi priecīgi. And just like, for example, if you were flying from New York City to London and
seated beside you was Paul McCartney, you'd go, wow, I'm sitting beside Paul McCartney. Piemēram, jūs lidot no Ņujorkas uz Londonu un jūs blakus apsēstos ex-Beatles Pauls McCartneys, jūs būtu ļoti pacelāts, teikt, wow, pats McCartneys man I could blakus tell sēž. my friends, wow, I sat had a conversation with Paul McCartney for 8 hours from all the way from New York to London. Es 8 stundu laikā, kamēr lidoju no Ņujorkas uz Londonu, man bija saruna ar Paulu McCartney. I think, wow, it's the most amazing in my whole life. I got to associate with Paul McCartney for 8 hours. Tā bija vissatriecošākā lieta manā dzīvē. Man bija saruna ar Paulu McCartney. But compared to Krishna, who is this Paul McCartney? Bet salīdzinot ar Krišnu, kas tāds Pauls McCartneys ir? He's just an ordinary person like everyone else. Viņš ir vienkārši cilvēks. He was made popular by the radio and Viņš ir kļuvis pateicoties radiostacijām slavens. he's just an ordinary person like everybody else. Bet pēc būtības viņš ir tāds pats cilvēks He's kā getting visi sick, pārējie. he's getting old, he's dying like you and me. Un tāpat kā jūs un es, tāpat arī viņš kļūs vecs, saslims un nomirs. So just imagine if you could associate with a person who never gets sick and never gets old and never dies. Iedomājieties, ka jūs varat uzturēt attiecības ar personību, kas nekad nekļūst veca un nekad neslimo un nekad nenomirs. Who has more money than all the rich people in the whole world put together. Kam ir vairāk naudas nekā visiem bagātajiem cilvēkiem kopā. Who's more powerful than all the most powerful people in history. Kurš ir varenāks nekā visi varenākie cilvēki pasaules vēsturē. Who's so good looking that any girl who looks at him immediately falls in love with him. Immediately. Kurš ir tik skaists, ka jebkura meitene, kas paskatās uz viņu, tūlīt pat iemīlās viņā. Just imagine if you could associate with him. Iedomājieties, ka jūs varat uzturēt attiecības ar viņu. Wow, that would really be amazing. Tas būtu brīnišķīgi. Well, you get to associate with him every day, Un jūs varat ar viņu biedroties katru dienu. as much as you want. Tik daudz, cik vēlaties. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. You just have to have faith in the name. Jums vienkārši ir jātic svētajam vārdam. And then you can achieve the same exalted state as the 4 Kumaras attained. Un tad jūs sasniegsiet to pašu cēlo stāvokli, ko sasniedz 4 kumāri. You don't have to be a brahmachari. Jums nav jābūt brahmachari. You can be a woman, you can be a householder, you can be in any position. And if you have the faith in the name of Krishna, you will achieve the same position as the 4 Kumaras. Jums nav svarīgi, vai jūs esat sieviete, vai jūs esat ģimenes cilvēks. Ja jums ir šī ticība, jūs varat sasniegt šo pašu līmeni, ko sasniedz 4 kumāri. So we just have to have some faith. Mums vienkārši ir jābūt ticībai. Kick Maya Devi out of our hearts. Iztrieciet Majadevi no savām sirdīm. Maya Devi sitting in our hearts, he's making us skeptical. Well, I don't know about this Krishna consciousness. Majadevi, kas sēž jūsu sirdī, šo skepticismu rāda, nezinu par to Krishnu. Seems a little weird to me. Tas tāds diezgan dīvaini tas viss. Seems a little and crazy sometimes to me, this Krishna consciousness. Dažkārt tā Krišnas apziņa tā diezgan neprātīgi izskatās. Maya is sitting there trying to divert us away from Krishna consciousness. Un Maja sēž mūsu sirdīs un cenšas mūs novērst no Krišnas apziņas. Actually, she wants us to become a devotee. Patiesībā viņa vēlas, lai mēs kļūtu par baktām. But she's testing us to see if we're really, really sincere. We're not coming with some ulterior motive to exploit Krishna for our sense gratification. Bet viņa pārbauda, lai redzētu, vai mēs esam patiesi savos centienos, vai mēs nevēršamies pie Krišnas ar kādiem materiāliem motīviem. Just like at a bar, they have the bouncer. Tāpat kā, piemēram, bāros, tur ir ārā metēji. They throw all the rowdies out. Un tie met ārā tos, kas tur nepareiz In the uzvedās. nightclub, they have the bouncer. Tāpat arī klubos ir ārā metēji. Did you have a bouncer at your nightclub? No. So, Maya is the bouncer Un Maija ir tā kā šis ārā metējs. in the Krishna nightclub. Krišnas naktsklubā. Any rowdies come who mess up the party, they get bounced out. Un tad, kad nāk kaut kādi huligāni, kas tur grib, tos izmet ārā. So don't be a rowdy. Un nesiet šis te, Don't be a troublemaker. nesiet tas, kurš tur rada problēmas. Join the party. Pievienojieties tusiņam. Don't be a party pooper. Un nesiet tas, kas sabojā to visu One who balīti. spoils the party Tas, kas sabojā balīti. by being greedy, by being lusty, by being angry. Būdams iekāras pilns, alkatīgs. Develop the mood of a sadhu, Sevi izveidojiet sadhu noskaņojumu. a humble devotee of the Lord.
pazemīgs kunga kalps. And you can be part of the party, Un jūs būsiet daļa no šīs relishing the baudas. sweet mellows of Krishna Bhakti. Un jūs baudīsiet šos te saldni, Krišnas Bhaktī saldni. Bhakti Ras Ananda. You can taste it every minute. Bhakti Ras Ananda. Jūs to varēsiet baudīt katru mirkli. Just to be apt in the mood of the humble devotee of the Lord. Vienīgais ir jābūt šajā pazemīgajā kunga kalpa noskaņojumā. Out there we have the shoe rack. Tur ārā mums ir tā kurpju novietne. So leave your shoes on the rack. Atstājiet savus kurpjus tajā laukā. Leave your false ego also on the rack. Un atstājiet arī savu viltus ego tajā. No shoes allowed. Nekādas kurpes šeit tāpā. No false ego allowed. Un nekāds arī viltus Come ego. in here as a humble devotee of the Lord, begging for the mercy of Guru and Vaishnavas. Nāciet kā pazemīgs kunga kalps, kas lūdz pēc guru un Vaišnavas un kunga žēlastības. And you'll be swimming in an ocean of transcendental bliss. Un jūs peldēsieties pārpasaulīgajā svētlaimē. You become Brahman realized. Un jūs sapratīsiet, kas ir Brahmans, Paramatma realized. kas ir Paramatma Bhagavan realized. un kas ir Bhagavāns. Just by the power of association. Vienkārši tikai uzturot attiecības. That's all you have to do. Tas ir vienīgais, kas ir Learn jādara. how to associate with sadhus. Mācieties, kā uzturēt attiecības ar sadhu Humble mood. pazemīgā noskaņojumā. And you'll achieve the same realization that they've achieved. Bhagavan realization. Un jūs sasniegsiet tās pašas realizācijas, ko sasnieguši viņa Bhagavāna realizācija. So I can ask now if there's any questions. Yes. I have two questions according to this purport. Okay. Based on this purport. First one, I didn't get that statement that impersonal English would say that this is not the absolute truth just because he was decorated, the Lord was decorated. Why so? Why is it a kind of objection? Okay, here the impersonal arguments and the personal arguments. So in other words, the decoration means variegated. Tātad mans jautājums viens bija saistībā ar to komentāru. Es nesapratu, kāpēc impersonālisti varētu teikt, ja Dievs ir izrotāts ar ziediem, ka tāpēc viņš nav augstākā patiesība. You can't have decorations in impersonal Brahman. Un saskaņā ar tā daudzveidība nav iespējama, un impersonāls brāmans nevar būt izdekorēts. In impersonal Brahman, there are no colors, there are no forms, so you can't have any decorations. It's not possible. Un tur nav ne formas, ne krāsas, nekāda dekorācija nav iespējama. So the impersonal thinks decorations is material. Un impersonālis domā, ka tādi izdaļojumi, tie ir materiāli. They can't conceive that there can be transcendental decorations completely free from the tinges of the modes of nature. Un viņi nevar saprast, ka var būt pārpasaulīgi izdaļojumi, kas ir pilnīgi brīvi no jebkādām materiālām iezīmēm. Next question. And next question is the last sentence. That only, so that last statement that without the mercy of Lord, one can't, говорится, что wait a second. Милость Господа приходит пред... The mercy of Lord comes only when one is fully, what is in English, cleansed or two sentences. Last two sentences. The mercy can receive the building is completely free. But only when all contamination is rooted out of the is completely attached can he receive this mercy of the Lord. And its statement is only when one is purified, only then one receives the mercy of the Lord. But I know that I am not purified, and still I have received this mercy of the Lord. How to understand that? Well, first of all, let's see. The mercy is one thing. Let's see. There's a specific mercy called this mercy, which is being referred to. Let's see what is this mercy being referred to. There's this mercy. There's that mercy. Okay, which mercy is being referred to? Es iztulkošu jautājumu. I will translate my question. Šeit ir teikts skaidrojumā, ka Dieva žēlastība atnāk pie bhaktas tad, kad viņš pilnībā ir attīrījies no materiālā piesārņojuma. Un mans jautājums ir, kā tad tā, ka es neesmu attīrījies no materiālā piesārņojuma, bet es pilnīgi noteikti jūtu, ka es esmu saņēmis Dieva žēlastību.
So we see, if we look back in the purport, that the mercy being referred to specifically is the mercy of being being able to perceive transcendental variegatedness. Šeit tā žēlastība, par kuru šeit runa ir specifiska žēlastība, un tā žēlastība, šeit ir runa par to žēlastību, kas attiecās uz iespēju redzēt šo Dieva daudzveidību. So, the question then is, if I'm not free of all contamination, can I still get mercy? Un tad jautājums, tad jautājums varētu tā, ja es neesmu brīvs no materiāla piesārņojuma, vai es varu saņemt žēlastību? Can a contaminated Jagai Madai type character get the mercy? Vai tāda kā Jigais un Madhais, tāda cilvēka var saņemt žēlastību? Actually, Prabhupada states that Lord Krishna says first you surrender and then you get the mercy. Un Prabhupada saka attiecībā uz kungu Krišnu, jūs vispirms uzticat sevi viņam un tad jūs saņemat žēlastību. But Lord Chaitanya makes no such condition. Bet kungs Chaitanya nenosaka šādus nosacījumus. Even if you're not surrendered still, here's the mercy. Pat ja jūs neesat uzticējis sev viņam, lūk, te ir žēlastība, viņš to sniedz. So with the mercy of Lord Chaitanya, even those of us who are still contaminated, Un ar kungu Chaitanya žēlastību mēs, pat tie, kas joprojām ir materiāli piesārņoti, can get the mercy. varam saņemt žēlastību. Thank you. Next question. Nākamais jautājums. Srila Gurudev, my question is, can the beginner devotee, Kanishta devotee, in some feel Krishna presence in some level? Yes. Vai jautājums, vai iesācējs bhakta var sajust Krišnas klātbūtni kādā līmenī? What is the proof? Un kāds, jā, atbild, un kāds ir pierādījums? Prabhupada told one of his young female disciples in one letter, Vallabhi Devi Dasi, he said, when you chant japa, just try to feel the presence of Krishna. Prabhupada vēstulē vienai no savām audzēknēm rakstīja, tad, kad tu skandē Dievu vārdu, centies just Krišnas klātbūtni. If you can't do that, Ja tu nevari to, then fix your mind on the name. tad nofiksēs savu vārdu uz vārdu, So savu that- prātu uz vārdu. So is Prabhupada going to tell Vallabhi Devi Dasi something that's impossible for a neophyte devotee? Un vai Prabhupada būtu teicis Vallabhi Devi Dasi kaut ko tādu, ko iesācējs bhakti nevar izdarīt? Does the spiritual master ever give an instruction that's impossible to carry out? Vai garīgais skolotājs jau kādu dod norādījumu, ko nav iespējams veikt? So therefore it's possible. A neophyte devotee can feel the presence of Krishna. Tāpēc iesācējs bhakti var just Krišnas klātbūtni. You just have to make your heart soft. Jums vienkārši jāpadara savu sirds ir mīksta. A hard-hearted person cannot feel. Cietsirdīgs cilvēks nevar sajust Krišnas klātbūtni. But someone who is soft-hearted, they can feel how Krishna is present. Hare Krishna, Hare Krishna. Bet tas, kura sirds ir mīksta, tas to var sajust. Okay, yeah. In the purport, Prabhupada is saying that it is said, only by the mercy, slightly favored by the Lord, one can understand that as the Supreme Personality of Godhead. So, in ISKCON, those devotees who have understood that Krishna is the personal Bhagavan, so aren't we slightly favored by Lord? Absolutely. At least slightly. Some may be more favored, depending on how much they've advanced in Krishna consciousness. But anyone who has understood... Could you repeat for recording this question? Yeah, the question is, it's stated in the purport that only those who are slightly favored can understand the Supreme Person, with mercy can understand the Supreme Lord. So in ISKCON, devotees understand that Krishna is the Supreme Personality of Godhead. So doesn't that mean that the devotees are slightly favored? And the answer is yes, they're at least slightly favored, and some are even more favored. Those who are more advanced are more favored. Isn't it that we are so much conditioned, it's why this slightly we are considered like this, worse than Jagai and Madhai?
Repeat that? I'm saying why it should be slightly, I think it's a lot of the mercy of Lord. We have a lot of mercy, Yeah. considering how. So she's saying that, considering how contaminated we are in the Kali Yuga, we must have more than slight mercy to be able to understand that Krishna is the Lord and dedicate our lives to Him. We must have a lot of mercy in this come. And as a fact, Prabhupada has poured the mercy in ways that are unique in history. No spiritual master has poured mercy like Prabhupada has poured mercy. I mean, no spiritual master has done what Prabhupada has done. He's very unique. No one has poured more. He's the most merciful spiritual master in the history of the universe, Srila Prabhupada. Tāds jautājumu un atbildes un sarunas būtību, balstoties uz šo te skaidrojumu par to, ka mums ir jārealizē, ka mēs esam ārkārtīgi lielu žēlastību jau saņēmuši un ka neviens garīgais skolotājs pasaules vēsturē nav lējis par cilvēkiem tik daudz žēlastības, kā to ir darījis Šrīla Prabhupāda. Un apliecinājums tam ir tas, ka šīs žēlastības rezultātā cilvēki, kas seko Krišna, kas ir Krišnas apziņas kustībā, viņi realizē, viņi spēj izprast Krišnas personības būtību. Those boys at 26th 2nd Avenue, those hippies, they didn't understand Prabhupada's statue. Un tie puiši un meitenes, tie hipiji, kas bija sākotnēji Ņujorkā 26. avenijā, viņi nevarēja saprast, kāds ir Prabhupādas status. The boys lived in the storefront. Un viņi dzīvoja, they lived in the They lived in the storefront. That's where they slept, on the floor of the storefront. Viņi vienkārši uz grīdas gulēja tur tajā pirmajā stāvā. There was a toilet and a sink, but no shower. Un tur bija toalete un tikai tā izlietne un nebija dušas. So you know where they went to take a shower? Un ko viņi darīja, lai dušā iet? They went to Prabhupada's apartment to take a shower. Viņi gāja uz Prabhupādas istabu, lai ietu dušā. They would be standing in a line in a queue to take a shower in Prabhupada's apartment. Viņi stāvēja rindā, lai Prabhupādas istabā ietu dušā. They had no idea of etiquette. They had Prabhupada also standing in line with them to take the shower. Un viņiem vispār idejas nebija par etiķeti, un Prabhupāda stāvēja ar viņiem rindā. One of the devotees, he told me, he was there at that time. Un viens no baktām man to izstāstīja, viņš bija tur tajā laikā. He told me about it, how they didn't understand Prabhupada. They had Prabhupada standing in line to take a shower. Viņš stāstīja, kā viņi absolūti nesaprata Prabhupādas statusu, un Prabhupādam bija jāstāv rindā ar viņiem. But see how tolerant he was. He didn't say a word. He tolerated their ignorance. Bet paraugieties, cik iecietīgs viņš bija. Viņš viņu tumsību bija iecietīgi izturējās pret Instead of to. chastising them and saying, they are so offensive, I'm just going to go back to Vrindavan and forget these Viņš crazy hippies. Viņš viņus nerāja un neteica, jūs esat veicat tāds apvainojums, es došos atpakaļ uz Vrindavanu. Prabhupada humbly stood in line to take a shower in his own apartment. Prabhupāda pazemīgi stāvēja rindā pats savās telpās, lai ietu dušā. This is called unparalleled mercy. Un tas ir, to jāsauc par ne ar ko nesalīdzināmu žēlastību. So, our time is up. Un tā, laiks ir, lekcija beidzies. A real quick one. Vēl viens jautājums. Lord Chaitanya is coming every Brahma day to this universe. Lord Chaitanya? He's coming every Brahma's day in this universe. He comes every time Krishna comes, he comes. And my question is, Srila Prabhupada is also coming every time? Kungs Chaitanya nāk vienmēr tad, kad nāk Krišna. Mans jautājums, vai Srila Prabhupada arī vienmēr ierodās tajā laikā? Well, are you willing to come every time to assist him in his mission? Are you willing to come every time? Vai The jūs, devotees are all willing to come. The ISKCON devotees are willing to come every time, then Prabhupada might come. We all agree that we'll come every time Lord Chaitanya comes. We'll all agree to keep coming back again. Then Prabhupada may agree to come. If you will agree to come, all the devotees may agree to come. Then Prabhupada may agree to come every time Lord Chaitanya comes. Ja jums ir būs šī vēlēšanās nākt un piedalīties šajā misijā, tad dēļ jūsu vēlmes arī tad Prabhupada varētu nākt. So are you all willing to take part in the mature world every time Lord Chaitanya comes? Ja jums ir Be part vēlme of the ISKCON movement.
vēlme nākt un piedzimt materiālā pasaulē katru reizi, kad nāk, kad šeit ierodās kungs Čaitaņa un kļūt par ISKCON biedriem, the eternal ISKCON. mūžīgai ISKCONā. So we have to see. Baba Skatīsimies. never said anything about that to my knowledge. Cik es zinu, Prabhupāda nekad nav neko teicis par to. But if we're very eager to preach and distribute books, Bet ja mēs būsim ļoti alksim sludināt un then izplatīt Prabhupada grāmatas, could agree to do them, you see. tad Prabhupāda varētu piekrist to darīt. Sometimes Prabhupada would agree if the devotees had a very strong desire, then Prabhupada would agree to go along with their desire. Un dažkārt Prabhupāda, tad, kad bhaktas izpauda ļoti spēcīgu vēlēšanos kaut ko darīt, tad viņš piekrīt darīt tā, kā viņi vēlas. So if our desire is strong to come back lifetime after lifetime, every time Lord Chaitanya comes, then Prabhupada may agree. Un ja mūsu vēlēšanās būs ļoti spēcīgi ierasties materiālajā pasaulē katru reizi, kad kungs Čaitaņa šeit ierodas, tad Prabhupāda varētu tam piekrist, arī nākt. Srila Prabhupada ki jai, Grantaraj Srimad Bhagavatam ki jai. His Grace Sriman Sankarshan Dasatikari Maharaj ki Okay, Krishna Prasada ki. Jai. Nāciet lūdzu saņemt Krishna Prasādam. Vai viss saņēma? Prasādam.